Ceylan, a hefyd i ormod o fanylion, roedden nhw'n afiach. Moi, oedd y burger gesi gynnaf fath o carbod, so ni wedi cael bwyd gwell yn KMC. KFC, ydych chi'n meddwl? Taw! Erin, di'r llyfrau ddim yn balansio. Ti dal i gyfri ar dy fysad neu rhywbeth. Harry, pa mor anodd ydi dynnu peint? Ti angen mynd ar gwrs? Faint o weithiau dwi wedi deitha chdi Arwen, ti ddim wedi rhoi wifi cod i'r plant. Pa fath o teci ti edydd? Ti'n methu rhoi dy gola ymlaen? Lois, dwi'n disgwyl fy ngoffi ers di llun, a ti byth di dall. Dwi'n misio pimp lle oedd y siwgwr dwi'n isio chwech. Galw dy hun yn security, Noah. Sut nes y dreinog fewn i'r adeilad, hm? Da chi gyd yn warthus. Pam na fedrwch chi fod fel fi? No.
Fi am mynd i drio eto.